Main khe, waisa, na, actually ang observe khe naikha, waisa sorkari chakri khaikha hwnkhe, o salary beton no dependent oi thango. Hwnkhe o beton bondo korbo hwnkha hwnkhe no kiri thango. Kiri thango. Hwnkhe a jaga jate chini o beton je chini restrict khai wngthok. Amo, amo. Si main kok. O je, amno je leave tongo rokno, amno nong ma khai utilize ma khai. Utilize ma khai. Esa rang phano maya. Hwnkhe bai rok, hwnkhe mai rok chalai pekha hwnkhe tangkhe teisa rwna rwi tongo. Abo chini samungo. Abo chini haba o, haba o. Hwnkhe thangnai thangnai kaisa kubui kok sai risino. Tei bai. Hwnkhe kaisa kubui kok. Nwng hwnkhe sauna khai nai di. Chwng kamchwlwi swlai swlai thangwi tongo o langmano. Phiya ba salsa jora sak painai. Abo kaisa kamchwlwi no, abo chumriwi no. Kaisa kamchwlwi no chumriwi no. Keno balai tlangano. O bangra no swlai swlai no. Abo wngkha kubui kok. Hai diba? Abo wngkha kubui kok bayarok, ang bagwi tak present o je tongmani. Bastob kok. Bastob kok. Tabuk je present tongmani no chwng. Chwng jotono kaham kwrwng khai hasi khusi khai thangthai. Tam bagwi himale, nai di. Chwng achaimani por theke chini, amo chini bwkha khe mosom sa chikon tiya sina. Kintu bo khe phiyasok jora khe dap, dap, dap khe ber kam khai thango kintu. Bo khe second ni bagwi bwthaka mane chwng thwikha. Thwikha. Hingkhe mane o swngcharo, mane chini heart kwrwi da, o bwkha kintu bo thwiyasa kam khai thango. Hingkhe chini o bwkhano kost rwna kun chini ekdom kun dorkar se kwrwi. Chwng bono je thwiyasa kam kwrwng khe bono khusi se ri thang be diba. Yes, yes. Hingkhe ang amono sana muchungo jotono o bwkha mosom sano sob somoi happy ton di. Hingkhe nini sak health joto bebai no mane wngkha tongna happy khusi tongnai tei nini surroundings, nini dol baya bondhu, nini family members, amani je wngkha surroundings je tongnai ja, nwng jotono kaham kwrwng mane nwng susto tonwi mannai. Abo wngkha bobo, abo kubui kok. Ang kubui kok sai tongsinai si. Aino langta, bujo langta. Tobe je borok rok tamoni bagwi aswk uansukya ba. Nini sa kaham sumui tongo. Nwng jokhon thanai, nwng ophuru bai khe uansukya kintu. Omo hai. Jokhon thang phuru hwnkha khe abo kebo nini uansukmung se kwrwi omo hai rok. Masa wngwi tongo.